Karbi Anglong alongle bang aphan chojengbat jeran ta pi thekthe pu alamthe pini arni Diphu rongsopi along kedo Dharamnala Harilal Basti pen danglok non malom Diphu Rongnihang anung anat kedo ahidi along biha keklem amen pen keche aso atum longle kenam penang an do. Lasi lahai adim along Nagaland ahoi lapen Langkaijan along eviction kepado dam asonsi ladak ta sai klemponpo pusi ningthelo. Lahenlo Diphu Rongnihang. Bangso alongle along ningkan hini aphrang hidi sok atiki asai pen Diphu rongsopi arlo along sok hidi ketheklong pulote Diphu Rongnihang along anchotlo. Bonta bangso ahidi ajo along nonke ahidi avedet tanglo. Atheke rat atumsi bangso ahidi longle adim ke hem rit chikim thiplo. Bonta bangso ahem kachikim komat atumlo pule charjudamlote keche aso atum biha keklem amen pen lakh lakh atangka pen longle chenamdunsi bangso ahavar along nangplengset khangjanglo. Ahok Karbi Anglong ahempi Diphu rongsopi along Harilal Basti, Panbari, Dharamnala pen danglok ke-ongdung adim along ke keche aso atumsi longle phelang abangke cherai-et khangjanglo. Lasonthotsi Rongnihang ahidi ajo setame konatne Punjab pen kevang, konatne Rajasthan, Uttar Pradesh, Bihar pen danglok kaprek kaprek adim along pen kevang atumsi plengset anpinlo. Laso ateng pen langdamlo pulote longle ke bang aphan chojengbat jeran ta pi thekthe pu alam abangke kalisi Karbi Anglong alongle abangke bang aphan kepek lok asonsi nangmandetlo. Bangso aphuthak pini APHLC ahin pen kelang chari padodamlo. Bangso kelangdam ahut APHLC lamjai sarpo Angtong Ingti Kathar pen kaningjepon ateng ke bang aphan longle pipe puke pubom. Bonta Diphu along alongle abangke bang aso atum abangsi alongle nangcheraibomlo. Athe ladak Rongnihang along abangke Miya akhei atum aphan lease kepi pu amen pen plengsetlo pusi ningjepon. Lasi dak non jasemet abangke Karbi Anglong CEM Tuliram Ronghang kehai lapen Amarsing Tisso kehai alangsi longle phelang ke alanglisi langbomlo. Lasi alanglitum prapjin pen dak aron re pen lease kipi dak hem rit kekim longle phelang kejor along abangke kona aso keche kebe aso atum aphan lapuson kepek abangke ilitum kacharaikomji aphan ke alangtum prapjin pen dak nanghumrisi kopi kosonsi kechokche ma laso abang alangtum tarlipsi rat athengno ahokpet alam paklang nang lapen laso kesung pen abang chepajok nang pusi nelitum ahin pen ke alam phi. Konatne keche kebe aso atumsi ladak lease alongle abangke ke-enpon tahai. Athe tebok terai atum abangke lease pen kedodelo. Lasi laso a-lease pen kedo atum abangke drugs abeha keklem pen danglok kanghu kanghi asai anta latumsi keklemlo puta ningjeponthu. Lapen isi theklong abang lahelo, dak lease pen kedo pulotangte lake dak alongle phelang along kethe keding atum ke kalilo mati. Lake angtan pen konatne pen kevang atumsi dak nangdolo. Lasi laso alongle phelang aphan, ladak amonit aphan, ladak atomon aphan, dak avotek vosu thengpi thengphrang aphan kachinghon pu ke lake ingar chedi lake ilitum ason kalidetji. Emethang alongle phelanglo pu chematha avedet. Laso kachematha avedet, laso kanghon, laso attachment kavedet pusi non dak la lease pen kedo adim atum latum masi penang an aron re lahai drugs kejor pen kechenglok kanghu kanghi lahaihui abang ke dak masi penang an kedo pusi nelitum ahin pen ke birta longlo. Lasi la konane konane angtan pen monit vangpo dak pu ongdung isi arong ason lake rongsopi ason pu kimdet titi dak nangdolo pulotangte lake muhen muhen neli pu-etlo. Dak alongle phelang dak amonit monor atum aphan kachinghon halaso abang ke lake ingar chetji. Lasi illegal le klemnon, drugs le jornon, kanghu kanghi le klemnon, alangtum ke thang anahok ta ave ke. Kanahok ke dak kedo atumsi nahokji mati. Lasi latum ke pilo tangka maha long nangpo, ahem rit akethe do nangpo, plang nangpo, la-an ave ke. Lasi illegal ahormu keklemji aphan ta alanglitum ke asap ta kechak hik, kechak nap ke avelo lake. Lasi laso kekhangji pulotangte ilitum ke dak hong pen kona mana atum aphan kevang pini sai pati kiji pu amen pen, kopine kachotoiji pu amen pen matangte achiklo jon vang kirungji aphan chot putangte ason itum list kipi vang lake ington nangpo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum bangso ahin kelangdun pangchingche pulote Karbi Anglong arat atum ke mo arnisi le arnisi ke Diphu rongsopi pen chot kali, Karbi Anglong amatsi keche kebe aso atumsi cheraidetpo puta ningjeponthu. News report, Longsodar Ingti, Karbi Anglong Live.